Kardom kadokave atum seme, lasi itum dak pini chethan nangji lake Sonam Wangchuk alam si itum dak chethan nangji. Kopi pusi dak chethan nangji, lake isi thetan alam do, athemne kadokave atum seme chinilo. Dak seme Sonam Wangchuk kopi pusi non protest do ma, hunger strike kedo, totally almost 18 days an choklo pusi pulo. Lasi lason angbong lapen seme non video ne semar abang ke 18 days pulo bon seme lapen video release abang ke ongdung chet tahai. Lalo bon seme laso alamthe seme non itum dak chethan nangji abang ke si chinem ning nangsotlo. Neli first than po ipon abang ke. Athemne neli video along ke semar seme isi lake neli ke science video semar mar. Lake innovations lapen physics ahui alam seme kaprek prek seme than pon bon seme mainly abang ke science porman ke itum isi vetlo. Lalo. Lasi nanglang-ver atum abang ke chini tahai po, kopi pusi dak nangji abang ke. Lasi non la Sonam Wangchuk abang seme inut lake innovator, lapen ke scientist, lapen ke si mechanical engineer alang seme. Lasi laso alamthe kopi pusi alang non pu seme inut scientist seme la-an chepaduk nangkok ma, ladak politics along chejoin nangkok ma. Ajan ma seme itum dak pini history pen chini pon nang lapen kopi pusi dak Jantar Mantar dak Delhi along seme so protest kedokok ma. Itum dak chini pon nang angton alam seme. Lasi itum a video le pangcheng phit nang. Lasi Sonam Wangchuk abang ke penan ahormu seme invent kori do. Bon seme itum chini pon bom ma. Lasi first alang protest kelutdun cheng kepangchenglo ke scientist alang career chebat det pensi. Alang professional ke lake new scientist pusi pulo, innovator pusi pu. Bon seme alang life along ke pulo perfect lo. La-an perfect puvoiphit seme alang first political along kesun cheng lake 2019 ahut si pang chesun pangcheng. 2019 ahut kopi pon ma abang ke lake local rights job tong hai seme ekdom government pen seme kelong un-e alang public atum hedi ladak along si alang mang thek, lasi so amat ladak along alang seme lahai kachechak dun isi alang seme isi protest seme thur nangkoklo 2019 pensi pangcheng. Tin pangcheng det pen seme 2023 dangko protest do thulang alang seme. Lake 2023 alang so alang protest kedo lake isi Sixth Schedule area along protect nangji pu. Land rights pen chenglok penan seme thengpi pen chenglok angton si government atum seme pilap ti lahai an seme penan ahormu dolang. Lahai control alang kacherai dun aphan si alang seme isi Sixth Schedule ahormu pen seme alang seme isi protest dodunlo so seme. Lasi non son ba Karbi Anglong along son athak le non son nana ne longle kejor tong ho, ma thengpi papi tong ho, ma minerals kepaphur tong ho, ma solar project kepi tong ho. Lason athak si di mane isi tribal area le non seme ekdom palut jamlo. Laso palut jam ke khang nui aphan si alang seme protest dolo 2023 ahut lo. Det pen ko 2024 seme alang protest dolo, lake climate fast pu 21 days an seme alang protest do. Laso seme. Lasi son athak si alang dambom dambom le di do-olang. Mano lata ladak pen Delhi an akeng pen lok kedam lake 1000 kilometers an alang so protest seme kedo dam. Lasi alang la-an um thot pura chepado alang atum la mane itum pura India along aphan seme chelanglo ladak atum nong corruption klem politics atum thol hai join si alang seme la-an kachepaduklo um thot pura. Lasi alang seme la-an chepaduk nangkoklo inut innovator mate scientist pu seme. Lasi lason athak si itum dak chini nangsot dak Karbi itum pen seme themene itum dak lessons do dak pen chini abang ke. Lasi song first alang chini abang itum innovator pusi pulo mati di. Lasi innovator alang kopi pisi kesemar dolo. Lasi itum along innovator pangcheng abang. Lasi first alang isi kesemar lake ice stupa pu. Ice stupa abang isi borop hedi artificial borop si ekdom pading-o angtum dak screen theklongji. Ice cream ala ice pot seme la angsong pading-olo, so ice pot si ekdom angsong glacier pen ekdom pamel chet chet chet. Laso alang pen ke-en si public aphan seme pajun longlo, non so summer ahut kangsam ahut seme lang ave jat ave pute ladak pen si kelang pa-enpo lasi problem seme solve detlo. La seme alang first lake isi innovations kekuri cheng laso pen seme first. Ladet pen alang innovation dolang, phluplo lake solar heated pu. Solar heated tents pusi kurilo. Labang isi army aphan, hadak ladak along kedo army atum aphan mathot pura alang border along ke safe mesenji aphan seme alang seme penan temperature minus ko-an temperature along pen seme alang seme laso heater seme semar pilo lapen army aphan seme padolonglo atum aramse pen. La seme alang innovation kuri jalo sot seme. Lata innovation seme do. Lake kopilo ECMOL pu co-founder along alang seme, alang seme isi university seme khuli do, lapen school seme alang seme semar do, ladak along seme. Lasi Himalaya along seme isi institute khuli ladak, alternative ladak pusi pu HIAL pu. Laso adim along seme alang isi university khuli kopi pon ma abang lake isi education system seme alang kelarji aphan seme bor. University along seme alang seme student along seme mane real project itum theory charli chot kali. itum non non kitab along charli chot thonglai pali isi a-theory along ateng pen pusitame alang practical klem, laso practical paklem ansi laso school sitame kekim do. Lasi nangtum sitame arjulong tahai non son Three Idiot movies along sitame inspire lo pusi pulo. Sitame isi character Aamir Khan sitame acting hedi, laso apot abang inspire abang alang masi kuri pusi pulo. Lasi penang sitame alang school khuli dolo, athe pen dak ke isi kethekthe osomar aphan sitame mane hadak ke practical ponpo, lasi pathek det titi si alang sitame bor-i ponlo lapen penang sitame success lo supo sitame. Dak thak si alang sitame chebor-i dopik lang alang sitame. Lasi non het jong itum lam chini pon nang dak sitame, lasi NEET along non het jong lake dak NEET along exam along sitame leak det alam si non dak alang sitame so protest sitame dak an sitame alangli nangkok pi pon ma lake lalo. NEET along sitame monit atum sitame society kuri student atum experience hadak ketokdun experience atum sitame chepathi lake 11 to 13 jon sitame chepathilo do. Already Assam pen sitame do pusi pulo, dak confirm det pen ateng pute. Lasi la-an amonit atum sitame isi mane student atum sitame la-an kesung lo, unemployed ke-ong lo atum dak India along sitame. Non pu sitame itum ko-an an charli thek sitame itum along pini amlo te dak paper leak lang jalang lake isi government atum chokche ajoine lo pusi alang sitame aning chekhang-un-edet ajoine si alang sitame dak protest along Jantar Mantar dak Guwahati, Jantar Mantar dak Delhi along sitame alang sitame vang nangkoklo ladak sitame. Alang sitame isi 22 lakh student an sitame experience kuri do pusi pu ladak NET exam along sitame, ladak sitame paper leak detlo, batai batai lo, jo lahai jo. Lasi so problem si alang sitame non mai solve pusi hunger strike sitame kedokoklo. Mainly abang ke first ke form cheng abang ke CJP pu kadokave so chinilo, ne sitame video semar do dak sitame itum lang lang te. CJP pu video sitame semar dolo. Lasi hadak sitame itum followers do um di Instagram direct abang phak le pon abang ke dak isi kesung alangtum ladak itum non young age atum kesung ajoine si lason sitame puri loklo pusi pu. Non abang ke alang sitame hunger strike kedo bom ke lalo. Lasi itum kadokave so support nangji ma lalo si dak sitame Sonam Wangchuk aphan sitame, Sonam Wangchuk aphan sitame. Lasi itum a-date of birth chini ma, student alang study konat ma just sitame itum chini. 1st September 1969 si alang sitame mahang theklo, lake ladak along. Lake ladak along sitame mahang theklo, lake mahang thek a-placement lake Ule Tokpo. Ule Tokpo near Alchi, Alchi Leh district along si mahang theklo, lake ladak India along lo. Isi alang profession lang namte lake professional ke lake mechanical engineering lo. Lapen alang education kuri lake B.Tech. Lake B.Tech lake mechanical engineer, ladak ke National Institute of Technology, NIT along si charlilo lake Srinagar, dak completed alang kecharli ketang lake 1987 si complete lo. Ladet pen alang later abang ke aphi Eastern ke France along si charli dam alang sitame. La-an lo alang sitame isi inut educated a-person sitame. Lapen ako isi abang ke alang award sitame long la innovation ahin pen sitame. Lasi innovation ahin pen sitame international award de lake. MySAS award sitame kelonglo ke 2018 ahut sitame pura totally international award si innovation sitame kelonglo alang sitame. Lasi la-an chepaduk amonit alang inut scientist set amonit sitame non ladak la-an ke protest nangkok pi ponlo lake itum government achokche pulo, not only hadak chot kele itum dak Karbi Anglong do-an sitame. Lasi non het sitame ne video sitame semar do ladak soil conservation a-job pen chenglok penang a-job sitame PWD job pen chenglok penang sitame ladak Karbi Anglong atum sitame ke scam kejor lahai sitame thepik pon sitame itum non dak Karbi Anglong along abang ke dodun ajoine si lahai atum cheplang joike lo pusi pu. Lasi itum sitame lahai kirin tarlip ning pejat ning sitame ne sitame video semar dolo. Lasi non apor sitame chini po alang sitame ne si soil conservation alam sitame don dak lang job paklang sitame. Lasi lason athak si di penang sitame do. Lasi itum kadokave atum sitame Sonam Wangchuk aphan sitame itum support nangji, itum kaprek adim along pu sitame lalo. Lasi kesung abang ke isi avelo itum dak government pen an a-problem abang dak itum dak BJP a-problem abang ke. Lasi hope nangtum sitame buji man understand pame pusi ning thelo. Lasi pini video la-an helo, kardom.